Hai semuanya, kami dari Remaja KBP Serpong dan ini adalah Tanya RHKBP. Oke, jadi teman-teman semua, di episode Tanya RHKBP kali ini kita akan membahas seputar Bible remaja yang udah tunggu sama teman-teman remaja semua nih. Jadi kita langsung ke pertanyaan pertama aja yuk. Apa nih? Oh, apa event terbaru dari RHKBP? Untuk event kali ini kita akan mengadakan Bible Camp. Setelah 3 tahun tidak mengadakan Bible Camp, kali ini kami akan mengadakan Bible Camp loh. Oke, untuk ke pertanyaan kedua, kapan Bible Camp remaja? Bible Camp Remaja akan diadakan pada tanggal 23 sampai 25 Juni 2023. Save the date ya. Oke, pertanyaan pertama dan kedua udah kejawab. Sekarang masih pada penasaran nggak sih untuk kapannya? Masih dong. Oke, kita buka bareng-bareng ya. Oke. Oke, boleh dibaca nih teman-teman. Pertanyaan nomor 3, apa tema dan subtema Bible Camp tahun ini? Nah, tema Bible Camp tahun ini adalah anak-anak terang dengan subtema Remaja KBP Serpong jadi teladan dalam kasih dan kekudusan. Oke, ke pertanyaan terakhir. Iya, teman-teman. terakhir nih. Masih pada penasaran nggak sih pertanyaan terakhir nih? Masih. Oke, kita buka pertanyaan terakhir yang paling poinnya. Di mana Bible Camp akan diadakan? Oke, Bible Camp akan diadakan di Villa Ratu Bogor ya. Wah, pasti seru banget gak sih nih? Pastinya dong. Kami jamin deh kalian gak akan bosan sama games dan acaranya. Kami minta mohon kepada Amang dan Inang agar acara ini bisa berjalan dengan lancar. Kami akan mengadakan bazar yang dimulai pada tanggal 11 Mei sampai dengan 14 Juni 2023. Dan ini adalah salah satu contoh produk yang akan tersedia di Bazar. Kaos ini terbuat dari bahan yang berkualitas tinggi dan memiliki desain yang sangat inspiratif. Jadi bukan hanya kaos loh. Bener banget, bakal ada produk-produk lain juga dan bakal ada makanan. Jadi jangan lupa mampir setelah ibadah jam 8 dan jam 11. Ingat, jangan lupa daftarkan diri kalian juga ya. Kami berharap semua teman-teman remaja bisa berpartisipasi dalam acara kegiatan Bible Camp tahun ini. Ini semua dari kami. Mau lihat teh? Horas!
Shalom. Tapukama parmanggota sadarion, marende mahite asian buku ende nomor 796 ayat sada saro di ayat 3 pada nauli. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Saunondo didok Tuhan Yesus, lehoni amamuna na di banwa ginjangi do tondi parbadia, tu akan namangon Diosa. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, pargugo na suatu dosan, amanami na di banua ginjangi, usehon matondim na badiai, dohot hapistaran na sianho, rotu saluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam na badiai, di tonga-tonga hamion, lehon mahiras niroha dina posom, manjamitahon hatam, asalam pita jalalam ganda huriam na badia, patok toma hukut rohanami mangoloi ho sahat ro di ujung bagasan haporsyaon nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 555 ayat sada las rohaku lau mamuji.
Tangion hamuma patik ni debata ima patik paunopon dohot lapatanna. Patik paunopon unang ho mamunu. Dia do lapatanii ondo ikon di habiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang hita ulo mabain sahit-sahit tu nasa na mangulu ikon roha pangulu hondo rohana di nasa na mangulu. Rap mangidugugo mahita tuadu pani debata laho mangula patik nai. Marende mahita sian buku ende nomor 470 ayat 2 dohot tolu Yesus napuna au. Tatopoti madusata, ale Tuhan debata, pargugu naso hatudusan, jala ama para siroha, dang lomo roham midah hamatian ni pardusa, mulak manian parjahati tumadikon dalana, asa mangulu ibana, ido dipangido roham, alani i umbahin dipangido kami, sesudati matoru torum, asa unang mangonai betu kami. Saisi sama sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham, saya pargugui mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringo tu hasisaan di dosa. Songono do hata ni Jahoba unang homa biar ayau do siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu au napunaho. Hasa ngapon ma di debata na di ginjang. Marede mahita cian buku ende nomor 712 ayat sada. Togo au ale Jahoba. Thank
ABG ma hatani debata turpuk di hari mingguan. Turpuk nagabe epistel di mingguta sadarion di enet dosian sada Petrus bidu 5 memuka meisian ayat onom sahat rodi tu ayat 10 tajahama masikak soring atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangani debata nagogoi asa dipatibu hamu ditiki nai torang ma rohamuna dungo mahamu nama otaot do alomuna si bolisi songon babiat nama rawang mengalului si bodutonna alai anggo debata na puna saluhut asini roha naung majohamu tuha sangaponna na manotongi di bagasan Kristus pauli-ulionna pahotonna jala patugonna dohamu dung jolo ditaok kamu satokin hapursuhoni songoni masahatna Martua doakan natu mangihon hatani debata jala nom peopsa. Amin. Marede mahita sian buku ende nomor 622 ayat 1 2 upasaha tutangan. Hatidakon maha porsiautai songonani hatidakon nidongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok didibata Jahoba ido ama pargugo na suatu dusan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak didibata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian canton di parbadia andorang sohabuan ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus na mata tarpaja doi bana di hau pinasilang na tua tubano turu dung ditanong na mula mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo la hundu tu syamon de bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di simai bana pai mamlok sogo tu tanoon manguhmi alak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panala Kristen akan nabadia doho di hasisani dosa
Doho dihatain na mandok, mulak mengulus sugut dageni halak na mate. Doho dihanggoluan na soras sudah. Amin. Tabegema kur amajetun. Tabegema tikting namasa di minggu tak. Parhalado HKBP Serpong Pasaton, selamat hari Minggu.
Jala selamat mandohoti parmingguan di bagas joro dohot na patupahon parmingguan di bagas ganup mar sada-sada. Lawa suhud ma pasaton nami sian parhalado. Selamat ulang tahun turuas ni huria namar ulang tahun ari hatutubu dohot namar ulang tahun parsaripion di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuatama hita saluhudna. Parjolo guar ni mingguta ima minggu Saudi. Mingguan 21 Mei 2020 masuk mahita tu minggu Saudi lapatanna saya tangihon ma suaraku ale Jahoba Pesalmen 27 ayat 7. Topik mingguan ima ditangihon Jahoba do suara ni bangsona. Tuhan mendengar seruan umatnya. Paduahon ruas nataba memuka sadarion minggu 21 Mei 2020 nunga di jalo gabe ruas ni huria HKBP Serpong ima keluarga Amang Mikael Rainer Hasugian Inang Febrianti R Pardede nomor register sada-sada waluopat Sianwe Galilea Molorodo Nasida asa jongjong diudulan. Mungkin ngamar minggu narian. Keluarga Amang Agnesal Johan Putra Silaban Inang Indah Yunita Sari Sihite nomor register sada-sada walu-walu Sian Wek Sion Moloro Nasida Jongjong Ma diudulan Nasida. Mungkin ngamar minggu di jam walu nakin. Ruas titipan memuka sadarion minggu 21 Mei 2020 tolu nunga di jalo gabe ruas titipan di HKBP Serpong Euneke Nabasa Sianturi nomor register sada-sada walupitu Wek Betani Molorodo Nasida asa jongjong ma diudulan. Mulai tenang silakan duduk kembali. Keluarga Naibaru HKBP Serpong ima keluarga Amang Davi Parsauran Hinsa Pardede Inang Eunike Timbuleng Boru Sinaga Wek Kanaan Molorodo Nasida asa jongjong diudulan. Mengamar mingura nakin jam walu. Keluarga Amang Niels Andrew Pardede Inang Sintia Yohana Maria Nadabdab nomor register sada-sada waluonom we Kanaan Molorodo Nasida asa jongjong diudulan. Mulai te mengamar mingura nasida sude. Sayang diama gabe ruas namangulu nasida di tonga-tonga ni huriata marsanga ma goarni Tuhan. Pilihan khusus sadarion minggu 21 Mei 2020 tolu di ganup parmingguan pukul 6, pukul 8, pukul 10 sada dohot pukul 10 pitu manang jam 5 botari di patupa dua halimar pilihan. Pilihan parjolo amplop na balau tuhuria dohot pusat. Jala pilihan paduahon amplop na violet lawa mangurupi haporluan sending huria. Pangebation holong kor ama. Sadarion minggu 21 Mei 2020 tolu kor ama HKBP Serpong patupahon pangebation holong tupos parmingguan Bintaro jala patubegion sude pujian di parmingguan pukul sia wip marsanga ma debata marhite ulaonon. Papituhon pangebation holong lansia HKBP Serpong. Sadarion minggu 21 Mei 2020 tolu lansia HKBP Serpong patupahon pangebation holong tu HKBP Bintara Resort Jaga Sampurna. Jala patubigion ede puji-pujian di parmingguan pukul 10 wib. Pangebationon didongani uluan ni HKBP Serpong Amang Pendeta Samuel TH Ambarita. Pakobasion partangyangan wek. Parhado manosoi sude ruas ni huria di ganup wek. Asa dihabur juhon madohoti partangyangan wek. Songonon ma hatotuan partangyangan di ganup wek. Di hari Rabu 24 Mei 2020 wek Betani di bagas keluarga Amang Andri Mangiun Manalu Inang Grace Mona Lisa Boru Simanjuntak. Tanggal 24 Mei 2020 di Wek Galilea di bagas keluarga Amang James Hernando Sinaga Inang Hereika Juniati Huta Barat. Hari Kamis tanggal 25 Mei 2020 di Wek Kanaan di bagas keluarga Nyonya Luciana Silaen. Di Wek Sion di sel Samgar sel Deborah
sel Jonathan dibagas keluarga amang situa Joseph Nenggolan inang Gustina Duma Noni Hutapea. Direksion sel Amos dibagas keluarga amang Haposan Pasaribu inang Vipiana Simanjutak. Direksion sel Elia dibagas keluarga amang Henry Anton Donald Purba inang Leni Berliana Panjaitan. Keluarga amang Benli Nevada Tobing inang Elisa Paulina Pauca Panjaitan. Direksion sel Otniel dibagas keluarga amang Palti Timayer Hutajulu inang Francisca Elfrida Silalahi. Direksion sel Esra Daniel sel Ebzan dibagas keluarga amang Prima Jaya Siagian inang Minda Septiana Malau. Direksion sel Gideon dibagas keluarga amang Wilson Dapotan Siombing inang Arenda Borus Sebayang. Direksion sel Joshua, sel Samuel, sel Timotius, sel Yepta dan Ehud dibagas keluarga amang Situa Biharjo Siombing inang Naijo Robinetti Pasaribu. Mangidohami asa sude ruas madohoti partangyangani. Haradeon dot pangaturon ni perparkiran di HKBP Serpong. Gereja nunga ubahin pengaturan parkir di HKBP Serpong songonon ma pangaturonna. Parkir khusus tu motor di pusaton di Jalan Oleander Blok T. Parkir tu mobil adong di 5 lokasi di area parkir gereja, area Oleander Blok Onom, area Oleander Blok Walu, area Jalan Oleander Blok T dan area lapangan pabrik di Blok T. Gereja mengido dohot gomos asa sude ruas mangoloi dot padalan sude aka aturan lingkungan na adong di Blok O, Blok T, dot Blok U. Dang membolokon aka sampah di gereja dot di area lingkungan Blok O, Blok T, dot Blok U. Sangat matabain sude aka petugas parkir jala taihuton masude aka panuturion arahan aka petugas asa ture mardalan aka namardomu tu perparkiran. Aka ulaun ni HKBP Serpong nanaing di Patupa. Parjolo ima eksamen manang ujian lisan katekisasi sidi tahun ajaran 2022-2023 di Patupa sadarion Minggu 21 Mei 2020 dimulai pukul 10.30 manang 1.30 WIB. Asa sude pelajar sidi dohot natua-tuana nunga rade di gereja 30 minut adorang so eksamen. Ibadah PA NHKBP Serpong di Patupa di hari Sabtu 27 Mei 2020 pukul 10 sia WIB. Bible Camp Remaja HKBP Serpong 2020 di Patupa di hari Jumat 1 hari Minggu tanggal 25 Juni 2020 Maringanan di Pila Ratu Pancawati Bogor. Bazar Remaja Lau Papungu Dana Bible Camp di Patupa di hari Minggu 14 Mei 2020 sidung parmingguan pukul lalu WIB pukul 10 sada WIB. Bazaron di Patupa sampai Minggu tanggal 11 Juni 2020. Pendaftaran katekisasi sidi tahun ajaran 2020-2024. Gereja HKBP Serpong neng mamuha pendaftaran katekisasi sidi tu tahun ajaran 2020-2024. Tu sude bajar-bajar naung marumur sautikna 14 tahun boy ma di pasuraton natorasna madohoti katekisasi sidion. Pendaftaran dibuha di hari Senin 15 Mei 2020 jala ditutup hari Minggu 1 Juni 2020. Songoni masuaran ditikting di minggu ta sadarion, tajahama tikting dan disagion marite grup WA, asa taboto hatorangan naumapit di sude aka ulaon. Tikting parhepeongon, boy matajaha di laporan parhepeongon, naung disagion tuita marite hite WA grup di wek masing-masing. Tapasada marwata martangyang mahita. Ali amanami na marhabangsa di Banua Gijang amana usobahami maritehete Tuhan Yesus Yokop jala si Pangulo hami. Gok puji-pujian jala molete di pasar rohanami tuho. Ala asidot denggan ni basam na toktong mandongani hami sude ruas dohot parl hadalum.
boy di bagasan saminggon madalani pangulun hami mangulaon sude parkarejon ulaon nami na maragami tong di bagasan hai pason hami mangulausa jala marition ima ale Tuhan marpung hami di bagas joromon pasat hamuliateon marede martangi yang mamuji pasangap guarmu nama diai jala parminggon nami nunga mardalan ale Tuhan di bagasan parsitongan adorang somula kami sian gereja mon hirim rohanami ale Tuhan mabege hatam marite nana yang di pasat amang padita nami amang padita hotma pasaribu buka roha pikiran dohot ate-ate nami lahu mabege menghayati hatami songon sulu-sulu di dalam namion satu hari nanang ro jala tu amang padita nami pe ale Tuhan lehon pikiran natorang asabui pasaton hatami marhai pason maragogon toktong asabui bungse mangulon tugas pelayan na di hari nanang ro jala keluarga dohot yanak kope nasida ale Tuhan asa toktong pasu-pasu sailam tabai asia simi asabui nasida mamuji guarmu nasun badiai ale amang nabasa di minggu sadarion marhite tangyang namion hupasat hamima tuho ima keluarga ruas nabaru naneng mendaftar keluarga amang Mikael Renner Hasukian inang Febrianti Pardede keluarga amang Agnesal Jonas Silaban inang Indasari Sihite ruas naposo Eunike naposo bur Centuri amang Dapi Parsawaran Hinsa Pardede keluarga amang Niels Andre Pardede ale Tuhan mangido hami asa pasu-pasu manasida gabe keluarga na proaktif di huriam HKBP Sorpongon nang parkarejon nasida pe lehon pasu-pasumi asa boy nasida toktong mamuji ho tong di gungolu nasida ale Tuhan debata suang songoni nang partangyangan na dipatupa huriamon di hari Rabu doh di hari Kamis di wek Betani di wek Galilea di wek Sion ale Tuhan marsangap maguarmu maritete partangyangan wek di wek Betani wek Galilea wek Sion nang suang soni aka ruas nadong di wek ale Tuhan asa togyomu asa leon hai pason boy nasida marhai pason lau madoti partangyangani jala marsangap guarmu nabadiai suak songoni amanami do inanami na mangalen bagas nasida asa pasu-pasomu toktong ale Tuhan asa bagas nasida gabe bagas mamuji pasangap guarmu nabadiai songa-songoni pangibation punguan amalan sia tuhria KBP Jaka Sampurna naniuloni amang padita nami amang Samuel Ambarita asa toktong dongani pasu-pasu punguan lansia HKBP Serpong lau marsahor dot rongan nami ruas HKBP Jaka Sampurna asa marhiti pangibationi lambui denggan mardalan parsaoran huriam HKBP Serpong dot uriam HKBP Jaka Sampurna tujulanon jala boy toktong marsangap guarmu nabadiai nang songoni pangibation punguan ama tupos parmingguan Bintaro mangidu hami toktong asa pasu-pasu maale Tuhan pos parmingguan Bintaroi patuduhon mahala na porsea na tuho asa boy lam denggan parmingguan Bintaroi tu ari naneng ro jala marhite pangibation punguan amai lamboy terus membangun pos parmingguan Bintaroi tu ari-ari na mangihut molope anon botari lau mula punguan amalan sia punguan ama HKBP Serpong sian inganani toktong madongani urupi nasida le Tuhan asaboy nasida satu bagas nasida di bagasan lasni roha ale Tuhan songoni nang rencana ujian eksamen ujian lisan tuyana konami pelajar sidi nang marsiajar hatami di bagasan sataunon toktong male Tuhan parbisuhi tiroi pikiran akayana konami nane madohoti ujian eksamen ujian lisan apala sadarion asaboy dia tusi nasida aka parsiajaran nani ajaron nasida di bagasan sataunon asaboy nasida gabi anak nagok aporsiaon tu ari naneng ro jala anak nahasia 7 lanon suang songoni ale Tuhan rencana pelaksanaan Bible Camp remaja naneng dipatupa tanggal 21-25 Juni naneng ro di Pila Ratu Pancawati ale Tuhan mangidu hami asa dongani pasu-pasu masude aka remaja HKBP Serpong
sian naneng borat aduan satu selesai acara Bible kami dongani nasida leon haipason padau parmaran asabui mardalan Bible Camp remaja di bagasan lasni roha suang songoni ale Tuhan diarianon buat kami di tangyang nami ima sude ruasmu na di bagasan parsaiton do di bagasan pemulihan penyembuhan asa toktong maale Tuhan pamalum sude parsaiton nasida gabe boy nasida marlas ni roha mamuji pasangap guarmu nabadiai di parungulon nami parungulon nasida di hari-hari nanengro nang songoni tu ruasmu ale Tuhan namarulang tahun kelahiran do namarulang tahun pardongan saripion mangidu ami ale Tuhan asa toktong leon pasu-pasu hai pason gajang ni umur ale Tuhan asa bui hami marasonangan lau mamuji pasangap guarmu nabadiai di ngulu nami ale amang dabasa ditatap hodo sian langit parlangitan mi ima negara namion nanaing melaksanakan pemilihan anggota legislatif tingkat pusat, tingkat provinsi, do tingkat kabupaten, do rencana pemilihan presiden. Ale Tuhan pemilihan anggota legislatif manang ICP ale Tuhan naneng hudul gabe anggota DPR tingkat pusat, tingkat provinsi, do tingkat kabupaten. Leon male Tuhan lasni roha atu torunit pikiran asabui mardalan tugas kenegaraan di negara namion. Suang songoni rencana pemilihan presiden tahun 2024-2020 ima naneng dipamasa bulan Februari naneng ro. Upangi dohami sian denggan ibasam asa toktong ma linggumamu jagaumu negara namion toktong leon persatuan dan kesatuan di sude keluarga warga negara Indonesia asa boy mardalan persatuan dan tanpa terkecuali jala molo piadong ale Tuhan sekelompok manang komunitas na boy mabayan terjadina ATHG ambatan tantangan rintangan do gangguan manang AHPI ale Tuhan mangidu hami asa persatuan do kesatuan ima na tetap tegak jala berkeadilan dengan berlandaskan ketuhanan yang Maha Esa manang ICP na diuluhon kepercayaan kemampuan Homa toktong namangan leon maniroy pikiran rohana sida. Molete male Tuhan on matangyang eleh-elek nami nau pasat ami di bagasan sada goar ni baru goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan siokop jala si pangulu hami. Molete ma ale Tuhan. Amin. Marede mahita sian buku ende nomor 770 tu debatami ayat sada uhud papungu pelian tuhuria doho tu pusat. Sudah, sudah, sudah,
Tapasada rohatta. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Yesus Kristus Tuhattai. Amen. Orasma di tasaluk na manginang. Barita nauli dihita di minggu tasadarion ima minggu eksaudi namar lapatan saya tangihon ma suara kuale Jahoba. Tersurat di 2 Samuel 22 ayat 1 sahat ro di ayat 7. Ede puji-pujian ni si David. Dungi di hatahon si David matu Jahoba akka hata ni Edeon. Diari dungna pinaluani Jahoba ibana siat tangan ni saluhut musuna dohot siat tangan ni si Saul. Ninnama. Jahoba do dolok batu diau dohot haporusakku jala si palua au. Debatado partano batoaku marhapo satu ibana doau. Lobu-lobuku dohot taduk ni partuaoku. Parod dingodingaku dohot haporusakku si partupak diau. Ibana palua au sianuhum gogo. Sai hupa jojo do Jahoba natama si pujioni, jadi malu ama au si anak kamusukku. Nunga pola di haliang yaka obak ni hamatea nau akka sunge ni hajahaton manonggo tiau. Nunga pola di haliang yaka rate ni banua toru au, dilikupi yaka jorgong ni hamatea niau. Jadi dinatar gugu tiau, hujou do Jahoba jala hupangia rangguku tu debataku jadi ditangihon ibana suara kisia jorona jala tolhas angguki tu pinggolna ima sahatna huriana hina holongan di bagasan goarni tu hatta Yesus Kristus Musa onma pemimpin besar panurirang na berhasil menguluhon bangsa Israel buka siap perhatubanan Mesir menuju tu tanah Kanaan. 40 tahun mai bana menguluh bangsoi.
Alay dang iluas di bata ibana bongot tutano Kanaan. Buasa. Alani hagalion. Apa kelemahan Musa? Parimas, parmuruk. Alani rimasna itopas sonimana 10 patiki pocah. Karena dia murka. Marah Tuhan. Nepeduahon parimas ibana alani rimasna na semarungutunguto bangso Israel disuruh debata ma ibana asa dileo jo minum bangsoi asa atukko jo atukko mi tu batui ini na debata tu imana dangolo imana dialo imana debata. Itulah antara lain kelemahan Musa, dosanya sehingga dia tidak diizinkan masuk ke tanah Kanaan. Jakob ope sada tokoh opuni bangsa Yahudi opuni Israel. Molo marsoba bangsa Israel tu debata ni si Abraham, Ishak, Dohot, si Jakob. Si Jakob mah satu-satunya orang yang pernah bergelut marsiranggu Dohot debata monang. Alana monang imana gabi di gati debata ma goarna gabi Israel. Yakub menjadi Israel. Dan nama itu dipakai sampai hari ini. Tapi dia punya kelemahan. Ahama hagalion ni si Yakub. Penipu. Penipu, betul. Digabusi mana bapakna, digabusi mana abangna, si Esau. Salomo, raja terbesar yang terkenal sangat berhikmat. Terkenal di seluruh dunia. Sahat tu sadarioni sedo jolmana paling berhikmat di Portibion. Bukan hanya Kristen, Islam juga mengakui Sulaiman, Raja Salomo. Ibana mana berhasil pajongjong bagas joro di Yerusalem. Bait Allah terindah yang pernah ada dalam sejarah. Alaya dong hagalion na. Ahama hagalion ni si Salomo. Ado hagalion ni si Salomo. Maratu sinatana. Kalau bahasa ininya sih selir ya, selir. Maratus, bahkan adong nama dok meribu. Jala alanina godangi inatana, laos dihutoni mana maha porsiaoni inatana. Gabi tadi koni mana debata, ima parmuru ni debata tu iban. Yang terakhir yang akan kita bahas hari ini Daud. Daud adalah raja terbesar dalam sejarah. Salomo terbesar tapi Daud lebih besar. Daud adalah raja terbesar dalam sejarah bangsa Israel sampai hari ini. Bendera Israel itu adalah bendera yang berlambangkan bintang Daud. Itu disebut bintang Daud. Dan yang lebih istimewa lagi, Tuhan Yesus disebut anak Daud. Oparan ni si Daud. Alay, adong dotong hagalion ni si Daud. Ahamay. Horoa DNA na turun sian si Daud, horoa tu si Salomo ate. Cuman Salomo lebih lebih banyak. Ya, ahamay hagalion ni si Daud. Mangalakup. Berzinah dia. Berdosa dia. Tapi uniknya dan istimewanya di Hamunakaman Aminanami, tokoh-tokoh tadi tertulis di dalam Alkitab dipakai Tuhan. Saya yakin, kita yakin Tuhan tahu kelemahannya. Buasa hudok songoni, aise do manopa, debata. Di boto debata do adong hagelion ni halahot sude, si Musa, si Jakob, si Salomo, si David, manang si Daud, alai dipakai debata. Luar biasa. Kenapa bisa begitu ya? Dan namanya selalu kita sebut-sebut, kita sanjung-sanjung, kita puji-puji di dalam khotbah, di dalam PA, di dalam ibadah kita. Sampai hari ini karena tertulis di dalam Alkitab. Raja Daud. Kesalahan Daud yang fatal bukan hanya berzina, dia pembunuh berencana.
Asa boy dioli mana si Betsheba ipamatay mana suami ni si Betsheba ima si Uria. Molo zaman nuaing nga hukum berlapis no niati. Mungkin hukuman mati atau seumur hidup. Tapi Tuhan pakai dia. Jala turpuk jamita sadarion manggobarhon omana perlu ingotot taya. Mungkin kita bertanya, mereka semua punya kelemahan, bahkan jatuh dalam dosa-dosa yang fatal. Tapi kenapa Tuhan pakai dan selalu tertulis dan selalu kita sebut-sebut? Ada satu hal yang istimewa dari mereka semua tokoh-tokoh itu apa? Punya hubungan pribadi yang dekat dengan Tuhan. Itu. Tabereng ma marhite turpuk jamita sadarioni ma edde puji-pujian manang pesalmen nakinarang ni Raja Daud. Ya, marhite pesalmenon naung tajahanakin manggobarhon pengalaman iman. Sejahat-jahatnya Daud tadi, ternyata dia punya pengalaman iman. Pernah mengalami pengalaman iman dan marhite pengalaman iman di hati dako di mana marhite pesalmen sadario. Molo tajaha perjalanan ninggulu ni si Daud, manang si Davidon memang dinamis ya. Dinamikanya istimewa, luar biasa. Dari seorang gembala jadi raja. Wow. Parmahan gabi raja. Luar biasa itu. Ibana do nama naluhon si Goliat. Itu kan? Itu kisah heroiknya Raja Daud pertama kali. Ibana do manaluhon si Goliat, jala ala ninatalui si Goliat dibain si Daud, si David, ipa puji-puji bangsa Israel maimana maredede ma bangsoi ibanding-bandikom matu Raja Saul. Ima bocirna sugu marohani Raja Saul mulai sedari mamereng si Daud. Hosom marohana dan berencana membunuh pamatehon si Daud. Dialami si Daud do pengalaman spiritual na bagas. Boha udo spiritual na bagas di do debata do itu ibana ya tersurat doi di 2 Samuel 7:10 di do debata songonon. Alai ikon hot do anggo pinoparmu do hot harajaonmu rodi saleleng-leleng na di jolom. Luar biasa. Habang sampai ikon hot do rodi saleleng-leleng na. Selama-lamanya. Dan terbukti. Yesus, Raja segala raja disebut anak Daud. Alai dialami si Daud dotong masalah naborat. Imanakin mangalaku bibana tu Betsheba. Di pamate ibana si Uria. Jalan naeng di pamate anak na do museibana. Orang mengatakan karma. Absalom berusaha menggulingkan Daud. Anaknya, anak kandungnya. Alani dosanai gabe ditorui debata maibana marhite panurirang natan namado dangbe sumurut podangi sia jabum rodi saliling-lilingna. Wah, kontradiksi sekali. Tadi dikatakan kerajaanmu akan kekal sampai selama-lamanya, tapi karena dosanya Allah berkata mengutuk dia, dangbe sumurut podangi sia jabum rodi saleleng-lelengna ala naung ditoi si hoau jala dibuat ho jolmani si Uria margahet bahet jolmam ima si Betsheba. Jadi dialami si Daud do posisi natoru Pak sebagai parmahan, dialami ibana posisi natibohian sebagai raja, dialami ibana kesuksesan puncak, bahasa sekarang puncak karir. Dia mengalaminya di puncak kejayaan, kekuasaan, tapi dia juga mengalami kejatuhan yang paling dalam ketika berzina dan berbuat dosa dan gagal dalam rumah tangganya. Alai justru marhite pengalaman ini tarida. Ada yang tidak lepas dari dalam dirinya. Apa itu? Hubungan pribadi dengan Tuhan. Alemar dosa doi mana? Mangalakup doi mana? Dung ditegor panurirangi mana? Mengaku salah doi mana? Itu dia bata. Minta ampun.
Minta ampun seampun-ampunnya, dia menangis berhari-hari, mengakui dosanya, mengakui kesalahannya di hadapan Tuhan. Dan istimewanya, mula dorohani di mata Tuhan. Luar biasa ya. Tidak semua orang bisa mengalami seperti ini. Dan itulah keistimewaan Daud. Jalamar hite pengalaman nai khususnya paru kilon na maradupor Raja Saul nakin di patuduh ni bana do na toktong hot rohana marhaporsian tu debata. Marhaposat tu debata. Jadi marhite turpuk sedarion tabereng ma sianaka kalimat-kalimat na pinakena, kita tahu manginangnya Daud atau David itu seniman ya. Dia raja, dia orang yang hebat, dan dia juga seorang seniman. Punya rasa seni yang tinggi. Dia pengarang banyak lagu-lagu dalam Mazmur yang puitis. Dan kalimat turpuk jamita saderion macai puitis ya. Na parjolo di do Jahoba do dolok batu diau, debata do partano batuaku, bukit batu, gunung batu. Dolok batu manang tano bato sebagai ungkapan manggobarhon hagogon hatuguon yang tidak tergoyahkan. Itu artinya ya, gunung batu, bukit batu tidak akan bisa tergoyahkan itu. Gempa bumi sekalipun tidak akan menggoyahkan bukit batu atau gunung batu. Napa dua hot debatado lobu-lobu. Bahasa Indonesianya perisai, bahasa Inggrisnya shield. Di pargawa ni COVID na masahi di ngotamu dope apanginang. Dak cukup holan masker kita dangi, kita harus pakai face shield. Face shield artinya perisai pelindung wajah. Maka bahasa Bataknya shield, lobu-lobu. Perisai. Fungsinya adalah melindungi. Satu kesaksian Abang Inang, Ira David Senki. Lahir tahun 1840, jumolo tahun 1100 Ira David Senkion sahala komposer, penulis lagu Jala Parbarita Nauli. Sairabdo Ira David Senkion dohot Dwight L. Moody. Ini juga penginjil terkenal ya. D.L. Moody, penginjil terkenal. Kedua orang ini berasal dari Amerika. Jalagabe dua sekawan manasida Marbarita Nauli keliling dunia. Sangat berperan do Ira de Senki diakka penginjilan ni Dwight L. Moody. Gudang doa kae dehuria karangan ni Ira de Senki. Antara lain buku ede 400 sia. Akka biru-biru nalilui. Itu karangan Ira de Senki. Dungi buku ede 740 nang purpe haba-habai. Itu juga karangan Ira de Senki. Nah, di Sadatiki Ira de Senki di pardalanan markapal di Delaware River, sungai Delaware di Amerika. Manang na piga-piga penumpang di kapal, mana dari mana? Ala Tarbarita mana sebagai penginjil dan penulis lagu. Dia sering masuk koran pada zaman itu, pada zamannya, terutama memberitakan tentang penginjilan. Gabero maka penumpang nama nadai majalang ibana, dungi dipangido nasida ma asamaredde ibana. Edde homajo edde gereja innana toropi. Dungi maredde ma sisenki. Alaidang edde ciptana edde honimana. Nani edde honna tikini ima edde ciptaan ni William Bradbury namar judul Savior Like a Shepherd Led Us. Ini bahasa Indonesianya jadi Kidung Jemaat 407. Tuhan kau gembala kami. Buku edde hata batakna 714. Tuhan marmahan kami. Itu ciptaan William Bradbury, ya. Jadi dia dehon di mana mai laus ditogi hon di mana toropi rap maredde. Dung sidung maredde majuma sahala ama majono hibana. Di suku nama taum matus di Senki. Nah ya doho Mr. Senki di army ketentaraan inna. Oh iya. Zaman itu zaman perang dunia pertama ya. Oh iya ya inna. Tahun 1860 doa bergabung di army ninna si Senki. Taringokna. Ia doho bertugas jaga malam di Maryland
di tahun 1892 inamat tahun. Oh ya, di tahun ini memang di Maryland doa bertugas. Jala warna na bertugas, basi pata dapat giliran doa jaga malam. Inna sisen kitu amat tahun. Dungini nama taima ujui au pe tentara do di ketentaraan. Di sada borngin hubereng maho di Sharpsburg sedang jaga malam. Warahom map sinjataku lau manebakko inna amatai. Nunga siap hutari pelatu ni si jataki, tiba-tiba hubege mahomarede. Di tonga borngini, di toruni rodang bulan. Hubege mahomarede jala edem sinakima huingot dia dehokoti ki irina. Alani edemi gabe sudat hutebakko inna matai. Inilah face shield itu, perisai. Lagu itu menjadi lobu-lobu. Edei gabe lobu-lobu di sisenki. Edei gabe perisai alani edei sudah di mana itebak. Ini kisah nyata ya, kesaksian. Gabe sudah di mana, gabe maluai mana sian hamatea. Songonima debata di rohani si Daud. Perisai lobu-lobu. Anggo soalani debata, mate do si Daud ibai si Saul. Sahalak na do kan, saya lele si Saul do mana marhiti aka prajurit, aka tentara, alai sama lua. Luar biasa. Itu sebabnya dia berkata, engkau adalah perisai, pelindung. Namangi muse di do ibana debata taduk ni partuaoku, taduk. Tanduk itu simbol kekuatan. Hewan yang bertanduk, bagi hewan yang bertanduk, tanduk berfungsi sebagai pelindung senjata. Molo maralo, maradu, banteng tu banteng, doi pakai senjata. Tanduk kan? Masih tadukan. Maka kalau dikatakan Tuhan adalah tanduk keselamatan, pelindung, senjata, yang tentu sangat kuat. Nah, paupato debatado parodingodingaku. Kalau bahasa Indonesia, kota benteng. Parodingodinga. Ya, benteng adalah parodingodingan na berfungsi melindungi. Ido bana molo akka istana ni raja somalna selalu dikelilingi benteng. Itu kan? Mangodingi, melindungi. Akka huta pesongon huta Jerusalem. Yerusalem itu sampai sekarang masih ada ya sisa-sisanya, itu kan dikelilingi oleh tembok yang berfungsi sebagai benteng melindungi penduduk yang ada di dalamnya. Na parpudi na palimahon ibana palua ausianuhum gogo, juru selamat. Oma pangaripunan ni sude akka istilah na puitis na pinakkeni si Dauti. Engkau menyelamatkan aku dari kekerasan. Engkau adalah juru selamatku. Juru selamat yang telah menyelamatkan Daud dari kejahatan dan rencana pembunuhan oleh Raja Saul. Ede puji-pujiano nakamanginang songoninang naposo bulung omma panidangion nama cayuli. Inilah kesaksian iman Daud. Menyatakan pengalaman iman sekaligus hubungan pribadinya. Taparetete honak kamangi inang hata napinakena Jahoba dolo batu diau dohot haporu sakku si palua au partano batoakku marhaposa tu ibana do au. Kata ganti yang dia pakai kata ganti orang pertama aku. Bukit batuku, gunung batuku, keselamatanku, perisaiku. Dia tidak katakan dolok batu dihita, dihamidau. Tidak seperti doa Bapa kami tidak. Tapi dia pakai aku. Artinya apa? Inilah gambaran relasi dua pribadi nama Caijono. Akrab. Ai hita sama hita. Tu ise do hita boi marho. Tu najono do kan? Ya.
Nggak mungkin kita berani madok ho anggo ido petinada apalagi da umur nasianiba. Hamu, opung, bapak, amang, inang, ho, au. Hubungan yang dekat, hubungan yang akrab. Relasi najonok homa gabe ujahan di haporsiaon dohot pos ni rohani si Daud. Dan hamuna kamanginang, hidup beragama ternyata bukan hanya soal beribadah. Marminggu, martangiyang, marede. Dan itu hubungan kita dalam hubungan kita, kehidupan iman kita dengan Tuhan, yang paling penting adalah relasi, hubungan pribadi dengan Tuhan. Adong do persyaratan di relasi ita Adong do ayat Alkitab di Bibel tai nama do molonang berelasi hodo debata ikonias doho. Ikon sempurna doho. Dang boy homar dosa, dang adong boy gula honom menganggo apalaotik dosa. Molonang berelasi na jonoko do debata ikon dang adong hagalium, ikon holan kelebihanmu do adong. Adong do ayat nama do sunguni? Tidak ada. Daud saja yang melakukan dosa yang paling parah, Tuhan pakai, Tuhan berkati, Tuhan dengar. Itangihot debata doang guhanggu na songon na itur pukon. Ditangihot debata aja lah dia lusi debata. Datung soi boto debata hagalion ni si Daud, di boto. Alani molo sega sada barang sada benda na dumenggan tuise do da boy padinggaton tu nama nopa benda itu kan. Dan kita siapa yang menciptakan benda ini? Ketika benda ini rusak, kita bawa kepada yang menciptakan, dia tahu betul bagaimana cara memperbaikinya. Sungoni donak kita manginang. Ise do manopahita. Debata. Karena itu yang paling tahu tentang kita adalah Tuhan. Maka ketika kita jatuh, tersandung, terpeleset, madabu, gadap, maol dungo, alani hagaleon, alani dosa, unang lupa. Songon Raja Daud. Tude mata hita marhapurusa. Dia yang menciptakan kita, dia tahu betul seluk beluk molo bahasa hita, luar dalamnya. Tuhan yang paling tahu. Pasangan kita aja belum tahu, tentu tahu 100% tentang kita dangi. Olah debata do nama nadahita. Atong molosong ini sudah do HP hita boy pakai debata. Bisa. Apapun kelebihan kita termasuk kelemahan kita. Yang penting punya relasi pribadi yang dekat dengan Tuhan. Kalau relasi kita dekat dengan Tuhan, kapanpun ada permasalahan, boy lomota. Molo jonok kita tuh sada dongan ale-ale. Dangi galup toki boy teleponon, ay songono coba minta tolong, songono coba, dan apalagi Tuhan. Karena itu, holat debatado memang partanobatoan, hagugon, na boy toktong mangurupi hita, madalani ngulut taon, terlubi, ujutado piak kaparuk kilon dohot persoalan na berat. Amin. Bangtang yang mahita. Pinuji pinasangap maguar munabadi ali Tuhan Jehovah amanami di bagasan Yesus Kristus. Maulia tema Tuhan, nunga dipatu bigihon ho hatam nabadia tutonga-tonga nami apala di minggu eksaudi sadarion. Ali Tuhan nami ala ni hagalion nami olo dosipata madabu hami tarsulat dit hami. Gale hami ali Tuhan mangadupi kaparuk kilon si taonon permasalahan terlobi pangujunan di gulu namion. Dipaingot ho hami ali Tuhan marhiti hatam nabadia pala ditikyon molo masa kaparuk kilon si taonon do taka persoalan na borat ikon holat tuhodo hami mangalualu. Holat tuhodo hami tamama porus. Ay hodo na manopahami jala hodo apala na paling maboto. Halubian dohot hagalion nami hahurangan nami. Atau ngali Tuhan saya si maroham di hami pargogoy hami. Asa hobar tulomoni roham toktong hudalanay hami ngulu nami si ganupari.
dia kapar karejoan, dia ka rumah tangga, dia kapak kubasion, terlebih dia kaparu kilon akka siadupan nami. Atau ngali Tuhan ramoti pasu-pasu mahami sude, ramoti pasu-pasu sude ruas ni huriam di HKBP Serpong. Mulai siap poso-poso dak anak remaja, nama godang nama tua sahat rodiak kana lanjut usia. Akana marsahi tali Tuhan nasiroham dulu manasida leon hamalu mod dinasida li Tuhan dot hahipason. Akana marsak saya puli nasida li Tuhan akana gali pargugui. Pargugui parbisuhi hamyak kana posom padita situa calon situa nang sude ruas di huriam na mangalehon gogo tikina pikiranna lau makubasi di tonga-tonga ni huriamon ali Tuhan pakai magugunami gabe ula-ulam gabe parhitian ni pasu-pasu nalam patuguhon hapor syaon ni ruas ni huriami jala toktong magoarmu namar sangap marmulia di tonga-tonga nami. Maulia tema di holi Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songon hatari dani ha mauliateota tu debatata pasahat ma piliata tu haporluan sending huria. Tapuji tu hata marhite buket deo nomor 170. Laos jok-jok kita mangedehon ayat sada.
tatangia konma piliatta martangi yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo harorwani saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa nama uli utus. Upasat hami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huprahasiak kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir mahami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamina di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si samadusa nami, songon panisanami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Begin